Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli Rongkhang arat akesung pen kepajokdun ajok Joba Terang pen kero kepajirpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Rongkoroi arong arat atum kejun alang kesung thektik. Lasi tongkol nangji pura hadak arong arat atum Joba Terang aphan birta palisi tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Joba Terang pen birta kepale ateng pen Rongkoroi arat kejun alang kesung thektik ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen akejoi pen hum throk adongkol piponlo. Lasonsi kadokave pangrumpet pen don throk do. Lapen la don throk ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap aputhak Joba Terang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kero kepajirpon. Lasonsi Joba Terang pen pherangke athengno kepachinipon ke penang arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ke Bithung arat aphansi rat chot titi puta akoi pipon. Lasi labangso aputhak lake ahok alam kali pusi Joba Terang pen than pachinipon. Atheke kesung kepho aputhak alamthe chethanthe pulotangte badu abangphu atum aphan sitame rap thekthelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli keduk kelak arat aphan kerapre abangphu kali. Alangli ke Karbi Anglong arat atok ano keduk kelak arat atum aphan kanghon pachetang abangphu pinak. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum anta choro vek nangji pura Joba Terang pen pherangke athengno lamthe pachinipon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Media korte keman sitame neli akero kiparpiklo. Nangtum aphan neli nangkehang alamthe pen nangtum neliphan labangso alam ador biti nangkerang pen apot. Lasi jasemet nangtum aphan pini nangkehang alamthe abangke lahelo. Neli jasemet abangke Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aphan akero si kipiji. Lasi Rongkhang adang, Rongkhang arlo kavedet atum, keboi atum neliphan dongkol nangparnolo, bangso dongkol amatsi neli tame Doctor Tuliram Ronghang sir aphan labangso alam pelelo, lapen labangso alam aputhak Hamren Ward Commissioner Cleaningson Ronghang alangli ta ardi nangpidunlo, labangso pen ilitum Chairman Mohon Tisso alangli pen ajok nangnampidunlo hum throk. Lasi atumi nangnampidunlo, lasi pini abangke pilong-etlo. Lapen neli ithe kaningje pon do, lahelo, penang atum kaningje do, Doctor Tuliram Ronghang aphan, sir aphanlo. Alangli ke methang homosti aphansi chelangchot pu bonta kali lake. Athe kedamtang ta ruini ruithom aphrang ta kesodet atum aphan neli ningri pilo, alangli pilo, lapen ke lasonsi non tame dongkol tame hanglo, lapen pilo, lapen ke kove arong ilong ma do-olang tame la kove arong ta hanglo, lapen pilo, lasi neli alangliphan choro piklo, lapen ansi alangli keklem keme, kedam kemeji aphan, lapen alangli ansi lason thak CEM cholongleji aphansi neli alangliphan hirjume pilo. La-anchot lo neli pin. Tangte nanglitum labangso adongkol ke pu ron loklok yan ma mate ke epi lapuson nangtum epidetpo ma? Oh, labangso alamthe abangke lahelo. Ke CEM sir aphan puthudetpo. Alangli pape epidet na. Adongkol abang along elo aset aset donglo hedi. Tame ke abang dak puthudetpo. Lalo, alamthe abangke. Neli men Cromwell Hanse. Lasi non dak aning sampor ke kachingrum alamthe ke lapelo kachoroji alam. Lasi alam lahelo itum je me lang kesung pen ajoksi nelitum aphan kejapon Joba Son Terang alangli aphan nelitum jitu la lang kesung pen labangso alam parnosi dongkol abang nangvanpi nangji pu pen amatsi alangli pen abangsi itum achinghon asar Doctor Tuliram Ronghang aphan alangli labangso dongkol alam parnosi alangli nanghangpisi lapen alangli tongsekot pen itum asar sitame alangli dongkol hum throk alanglitum aphan nangpilo. Lasi alangliphan choro piklo lapuson nangkerap apot, lasi alangli kai lapen alangli kevangji akam along an sitame ansi Arnam ahirjume papedun nang. Lasi neli alamthe la-anchot lo.